warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Arif Setiawati dari UPT SD Negeri Balerejo 3, yang mana pada kesempatan pagi ini akan menjelaskan mengenai bagaimana cara mendaftarkan untuk BIMTEK AKM, yang tentunya saya ditemani oleh rekan saya, Bu Ruth Andreani. Selamat pagi, Bu Andre. Ya. Langsung saja, ini kegiatan pengimbasan yang menindaklanjuti kegiatan BIMTEK yang kemarin. Yang pertama, dibuka untuk SIM PKB-nya, ya. Dimasukkan nomor UKG @guruku.id. Kemudian pilih guru belajar, rubahnya dipilih seri AKM karena di situ ada 4 seri yang dipilih seri AKM-nya. Nah, kemudian kita menentukan jadwalnya, yaitu pada angkatan pertama di situ sudah ada. Kemudian setelah itu kita mengikuti langkah-langkah step by step. Yang pertama adalah tentang pra-operasional, yang di situ ada 30 soal. Tapi jangan khawatir Bu Andre, karena di situ walaupun tidak mencapai 70% karena masih ada kegiatan pasca operasional AKM Assessment kompetensi minimum. Nah, di situ jangan lupa pada kegiatan yang pertama itu ada tulisan kalau sudah selesai mengerjakan, diklik tandai sudah selesai. Nah, seperti itu sampai dengan kegiatan pasca operasional. Jadi di situ nanti pada kegiatan pasca juga ada 30 soal yang harus diselesaikan, begitu ya Bu Andre? Ya. Nah, tapi jangan khawatir, masih ada lagi kesempatan. Kalau tidak mencapai 70%, ada kesempatan 1 kali lagi supaya bisa lulus di kegiatan BIMTEK. Nah, setelah kegiatan BIMTEK, nanti kita pantau di SIM PKB sambil menunggu tentang pengumuman kelulusan, yaitu melaksanakan kegiatan pengimbasan yang seperti kita laksanakan hari ini. Nah, kiranya seperti itu bisa dipahami ya Bu Andre. Terima kasih. Selamat pagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Dwi atas penjelasannya. Ya.